Күнтен-күн саха национальная көддөрөрүхитнере кампания сурналыстыра республика онна дойду сүрүн сонуннарын түргенник онна кыржыктык көрөшлөргөн антердилер. Неделе устата муньулубут сонуннартан бастыңдарын онна жон болгом тотунтардыбыт тосхоллора еханан бүгүн сихили билихиндер яхбитеги күнтен-күн бирини көрөгөт студияга Олег Марков үтө күннен. Аммага аян суулугар харгыстар тагастылар. Окурдук республикатагы суулга үрөктөр уукиллерин икки сиринен алжаны тагыста. Санатан аттакка кетигенче 13 сыллаакка оюр баардарын содулугар сир ирбеттоңо ахыллан ирери сагалынан трассага мырантан уулаак бадаран калыйан түйөн аян суулугар ыарахан балыганя үөскү сылжыбыта. Быйыл эме үрөктөр уулара уукиллерин казда сиринен суолу быста билиңгиде федеральный трассага төхөдө уукуда турдар суолу быха элек. Быйыл аммага 8 сака сирин 10 жылдара ыйтылдар болоннар аян суулугар Солугар каянда өрмөнүлөтө ыйтылдыра наада. Онон соолу тутар өрмөнүр вилуй автодор терелте өлөхеттере билиген харгыстары тууратарга күнүстери түйүннери үлөлий сылжаллар. Тыяттан элбек пае уукидде олкордугото быйыл харбыт элбек болан тыяттан уукилдерин бу кристиях урака күшке таарды жыйханада кайда кылардагар. Онун тобу беременде дамбаны бупутун үйдүнөн тахаян билиген. Амма не солугар түйөт нехелекке сол сыйыта токтоото онотто манна би жуурсуанан комиссия терилден үлүлий жабыт жанура хардыбаккына ону таанан этер баллакмына бу республиканский солларга калоор бээхеңи туругунан биэс сиринен уу түйө турор бола билен уанча херинен түйө турор окурдук 100 бээхен 400 километрга амма трасса тегер эмие солу быхар котталанын деген этеканада то билим бүгүнкү турганда правительственный катта биги бу информация быхытынан бартын билдер алырбыт үлөлий алырбыт деканада онотон никитин манда мие болгомтун ууруканада билим пока кетен өрөгөрбүт Быйыл сахабыт сирин өрүстүрө 3-5 хонук эрделен арылдыктыра деген Элдар Кансалаян ыппыт муннягар ийтинердилер. Гидрометеологическая кийин Ленская курат аттыгар өлүөнө өрүс мууга 4-5 хонук эрделен ыймыйын аксыз 13 күннергер эстиега деген сабак алыр. Жокускай аннынан бул ый 14-16 сангар аттыгар 19 сүрбө бийрис күннергер арыллы бастыкы декада ийгер амма мууга эстиега 2 декадага алдан бүлүү арылдыктыра. Ыймыйын бүтүүтө 5 ыйын саңата хоту вонна хотугулуу илин өрүстөр муустара камсыга. Муньяха хары таксын сөптөх участоктаргар болгомтону тухайдылар итенне оюрга бахартан сарыктак болутугунан жүллестилер. Короткому скур инженер сооружения бар, бу коротулган дамыта дейбит, по 4 километр усталах. Уну харар водопропускно сооружения бар, алтон ол белемненне, мустан арастанна, бүгүн зато ордар агас тураллар. Уна тохотор кемия сабан барам мутиннеттен, уугелет түгенер тинне жүрстаген марта үтылыга. Уна тон биеги көрүү теристи битигер хостахары мишалар баллар, бу куталлаг объекттер болаллар, онан эмне бу хаскы харутун ахри кемигер кенлери Кутолу эскепеттерине ме качыйык такпыт. Ите бу алдан оройуна Лебединский зив, так депутатский гок болар, Усиянулугар, онна Усиянулугар Куларский зив. Ким беле оройундарга оюрга хар бар ите тимиктененирер, сыйгыларга ме хар бар ите тимиктенне, онун бу ходуголаак жөндөр, бедре бас биде сидде оттур ходуголаак сидде отта жөндө көрөндөр, сиддердин оттарынын астыңалдырын тугунан баардын сирахта булу браула тиге сурулдаа жер, онан кийиндер бедерин сиддердин оттарын ырастыр суруктаактар. Онотон Россия правительствотун жагынан бу уаттаагын ходуголарга ыйтылдыта бобулан турар. Мунан бийги бөтүнөн сирахтаак болулдур, онда көңүлө хок кандыктаган уаттаагандар ыйпаттаргар бопуру турарабыт. Татта чынная таканники сүтбе сылга үстүгүлән халан утугар сүз бирген баран турар. Же вот төлө хам сагалабите хурумню таксы бута болой. Сыл айы батчаларга чымнайлар эбелере хам сырын семер эрене кетеһеллер сүйү асат түгар хурумню көрсүбет тугар эддеттен белененеллер. Аспыстылардагы халан бие кочонун тилерил бута. Утахама котонуманын үрдүнөн тедиен чымнайлыктоого Степан Савин кепсир. Оччолорго төбөлөгөнүн төрдөнчү сүйүтүн бүрдеттиге таһаран хурумнюну көрсүбетех. Укалер түбелтетигер манна тахарым, сироттора белем турар дир. Нахтабеты манна хайбайан бұдан түрулабыт, бихатчы хуа онна, қары үйін тихеді тұғы тәрін түрдағына. Оны нахтыр дияқты онна қары бүлім бетінен онна түралдар. Дебіт дебітігер тәрәбетігер бихат ақы бұпыт. Оны бихат ақы бұрабыт. Онтон нехелек опсай сүйхүтін қалан кемігер үрін қайу частығар тахары ықтыра. Манна белемнен үйгені. Сылгы сүйхү туруктаг далын махан саңардалар күрүө каха өрүмөнүллер. Үс күннээг улаккан субутунжукка икки трактор сүрбеттен такса кихи үлөлир. Бу булагынан тупу эбеку бумуп булагынан
3 Оно та ханам была она 200 бион хлгга она была. Бог как келе была она эти бахна хайсте была доктора бар, доктора тай, ага доктора, ага. Слга база та бар. О он на мне бьет даллах крюлях, он на была она киннер ол доктора, чуш то ханаллах, чуш то бага. Амма эбэвит этэнгэр хуннар дейн билеген чимнайы хаз бидді лоқтауға әрінек тәхір болуқтақ. Оларын айылғанын тарабар бұд суық, өкелер түвәлтетігер, бір бастықынан сылтахар бұд, көкөк тәннер бұд тура мостақ бұдын, сыспай сәлләк бұдын үрдік сірге үйрір, сорық тұрар дейн үлі қамынас көстер көйер. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Татта. Манна дағатын әттәққа саға селегер сағаскі үхі үләті сағаланына. Бұйыл 4-дің 9 тұғынча гектары үхір сорудақ тұрар. Манттан 11 тұғынча та туарақта культура, сүлбәс әтті кармавой әтені 11 тұғынча гектардақ селе бардықтыра. Сағаскі үхіға тұғынчаттан тақса техника үләле. Семәләқ онны әбі ордулақ масыналар саға селен тұхайытынан арақтылар. Олар әнті қайыстываты министерствадығар етінер біттерден қайыстывалар семені онына оғырдуыну қатчыларын толыру төләбіттерін кәнне тұтуықтыра. Манығы қайыстывалар субсидия кәдерін күйтелілер. Ты қайыстыватын салатын салғы кәнеттәққа саға селегер ты қайыстыватын түргеннік сетер салата сайдар. Саға жоны бұлыр-бұлыргаттан ұнақ сүйеуі сылғыны иетен олар бұт әбет боллақтарына белеген онны әбі доқо тұңыстырғы бұ сала төхі болар. Себінеттен курысаттан ұраты жон қону күрупаскатын атынлық перепелке дейлер. Оны тағынан күролігі мөттәқ ұңырыны қото итер болдылар. Түргеннік сетер сала соллақ истәқ кейін ұғыстарға онна жүкускай әрген сайды бұд. Олег Колесов, Салғыр. Кыхрымтағы ыңырылар ұяларын арыя қаракерак бир кем дыбдыбыр қас саха селегер келинге кемге мөттәк ыңырыны итейтен енерер республика дүнен сөз бехинче кете хыл мөттәк тигейн итер ыңырыны кыстап быт лыткиннер бир үксүн саха селен сааха тымны болан эриденелер бит өр көппет огоны ыңыры өлөрден белетиллер бар булок кынаады көрөө жек кынаады былах оннотон туго элбага бит үлете Ухадар кыра мелкай туақтары әлбағы бүті үлеті. Бұ ұяларын әбен оңырғын, манна мүйет мүнер арамқаларын, оны ча пастаянна ухана хадде қыннады. Көсі ғылыры бірақ саттыр құттынан чүгі еллар. Аппаны негелеген ұлықтауға Елизавета Улисова құғы қағы иіп біті бұданна ата. Көтірдірігер көрусса бұтырқа көмек ұрматын онына семені берін ағатар. Құғы етер құрусатар өсі барыстақ. Құғын сұмытын себет, оққа көмен көберін аға жөйдік. Оны құрусаттан екі бек ұлған сұмыты, құс сұмыты. Оның бәдің, оны құғы бәйін, білі мауыз жылдарды, ұнмыр баланы ғатамын мен. Олығын, оны құрусаны тәйін бір алып тәретен көрдік. Көтірі ете бір самай тарғамыт көрін. Курсаттан сағалан күху қағы, ону аған сизарка, страус, индюк, перепелка күрдік саға сергер соқ көтірдірі етелер. Республика үрдінен барыда ағы сүйсетті 11 аңар тұғынша көтірі етелін тұрары біт болағына сүйсірбе тұғыншаттан тақсата кетек қағайыстымаға бар. Үйе білі ұлығын кәнтік негелеген ұлықтағы Александр Филиппов оғылырын өрдәрі жікті көтірдірі етер. Курсаны, қағы, перепелканы тағынан индио көнна индио ұтқы көрдік седақ көтірдірі етерлер. Түхінне әлбә қарадығын өйдің стақ болық болып жонның күрі өй болады. Бұл жонға сәрге көрдірігі әлбә қарадығын өйдің стақ болыққа кеге талағара әлбейір бұл. Индиоғым үш кене күнге үйді ғымыттығын өптен. Кенеге нақ тақына. Жөйдігі ағылығын қайдаққына, оларда тоқты болын әт таққар кене. Бұқыл өрі ұғыттан көрдіқ бұны, үсігі құл өрі тоғынта таққанылық бұны. Түргеннік сетер сала жек әрген жарықтақ болуытығар оғы ететігер ұлыс ұлған солталағын өгіз жән білетер. Ол көрдік Филипповтар жек әрген әбе дұқы тұңыстар салаларығар оғылыра әлі атақ болан көмілхілдер. Қастырғы бір баңы оқтақ ұғыларығына, оны мұнылар астындығына. Үндіктерін әлдірігір әлбәлірі. Перепелкалар құрысы, оны индоуткаларын бәлірі хелеріні. Капустайын бәрі біт, бұны күші бай тоқ специалны хит бар, оны отыйын ұрам барамыз, капустайын ұрам барамыз бәлірі сейтіруалар. Онта қаңылы сұлу ғынжар негелеген ұлықтауға Алексей Слепсов сүйіс әтті оң төбі кролеген анал кәмбі көрінің ағыда. Алты төбіттен әлбәтен әтенге әккіз қығынарын туратылар. Бұл кролекке кәмбі көрін дейді. Гранулированный, бу состава на гальбах, день хами и чуй туга
автоаткендер была, это Эльбе Абуруулатым. Новосибирске кене хоро-хоро мечу тюбел, автоаткендер был. Эдемлик бир кул бир неделяға барар. Сынатығыр тахардаққа бир кула тэхінче бен Солковай. Оны тағынан кролик от күйоғын таланцер. Бұлғы кастыққа онча тонғытынан тақсы бұттар. Асқы улахан таламаға соғын етер жан білетер. Кролик әте теректе туғақ дақсырынан барыстақ онына оту тұрт бир хонығар ұй күрдігінан түрір болан түргенлік сетер. Аға үшіге әлбе құлдағына әлбе оғылыныр бұла. Бұл ахатабын дейін. Үйтті әқпін олейін бұл батчан ахатығын дейін. Он тұғыр ол әлбе ғатырыр. Он чен түрттен баран ағай қоғыратар батчаның ики үйін дейін. Естественно, кені тұлық болды. Айылға тұлы ол. Олейін батчан ахатығын батча көрлі оқ тейін оны олдыру қойталыр өтті. Ағай Қону құрпасқалары сымыттыр оны әдбұрода денарақсырын үсілін жарықтанар Семен Степанов әндіппәкке білер. Өссі саға сәрін тұйыз ұзылу бетігір тұлуер әкке бұрдыны қалары сыналақ. Ағын өлін бітеменін чәпчекі соғысқа болар кеғе барыға ұлақан болуға теден саңа сағылыр кеғе бағалақ. Итен сәп, бұл тұқтыр ғланы сылағын білеқлады, отын сылағын нағаның сектек болуынлады, сквозняк керемен ады. Екінші 12 сылтымлы лир саңа сағылыр фермер сударыстымыны тос қолының өтіргенлік сетер салағы жон қағайыстыва тәрінер. 5 сыл ұстата 6 көтері 4 мәтті ғыңырыны 2 кролігі етеге ғранылан қағайыстываларын тәнетер сайынары сұрықтақ үләлілер. Бұ сала сайдан жон әбей барыс келдерін әрігер жарықтақ болытығар олысылыған солтылақ. Ғымыйын маңнайғы күніттен самай алын қамнас олық алын кәмейгер тәңнәхән 11 түгінші мәхә қалтуын үш сол көбай болды. Мұныққа сөпті бәр сақуынға Россия президенті құлын тұтар 8 күнігер үлі баттауыды. Бұ үрдәхін республика олық тақтырғыр ордық білдіеғі манна районнағы коэффициент онына қолтығын атбавқа әбілілер, онан республикаға қамнас кейін ұлыстарға сүйірбе 7 түгінші 9 мәхәқтен қоту әңгер 31 түгінші 2 мәхә сол көбайттан қыры болу соқтақ. Бұ бюджет әйгетін үләхеттергер сығыннақ. Сүндінден етей вопрос отан қылықтақ кейбіт бюджет әгетігер, енді бі үпқатшы тон ұмбылылуды үлі бара тұрар. Онтан етей қағасығының тәліттелерге, бұл профсоюстақ тәліттелерге ұлан көрдіқ бетіне сүндінден етей тағымға тақ қалдар. Устық оғыз балығынен бұл жей отқымын әлі қағасы тәліттелер, тоғы тәркелер бұл тариф кәме ұла дағыныр қатшақтан алынар, негіндан етінде білейін кәпсетей бара тұрар, бұл сығына комитетін күтті. Ол ғынан барын тәпепі көрдік сақон күйігер кейді, тек дойды дүнен күйігер кейлер, негіндан маны толыр әбәйіністі ақтырыр. Бұл конституционный суды бұғарытын әбән тұрыр, негіндан еті бейі районы кәпесін себінен білеген бейге тінне дәршілі өлі епітін бары бұты, тұн басадан тұран етінне бұ үйбе қатшыда толыр бұғарыларға сөпті өйіндерін районы кәпесеңдер бейіне те дөйдір дүнен правесті ұрағынан районы кәпесең бір оны түет бір сәлі түет әбіп болдағына бұ сентральный ұлыстарға құлыбыра хақайыны бейтін қоқуынан бір сәлі әттеға тағарын тұр. Оның тұн бұ аңырдас регион соқуынырын болбаққа құлыбыра бұ құтығы регионлар түсі бұқы бар әдінек әбән тұралдыр. Оның тұн етіне ұзақуыны ғынарға үлені үйтіқ бұтын ады бұғылақ темі бейі көребіт. Бұ ұйтан волонтердары онына Россия президентінің ғыранын бремиетін бірейін ұлайчылары подоходынайын ұлоқтан басқолатылар. Ол күрдің үйтіе сана қайысқатынан үлелер волонтердар бары ұндыфылықтан басқолынур. Басқолынулар ұлоқ кодексігар әрді волонтер ұлоқтан басқолынур ген ұйы барыты әрәрі чөпчу қамның ұлоққа чөпчетіні туғанықтаға ұйылдыға Добровольцы хамсахын ден тақ мені санаған ұрот тұғар ханатығыр бар бұл пыланы білген бұл федеральны үрдік тағымға сұспақ қонылылын барыды. Тұтылылар, конечно, олығы жүгей. Етен ады болар бейхеқа бұл добровольцы хамсахымыд Россия үрдігер, бейхе республика бұдығыр, енеке сәйдетігір сүрдіға күшкеме болуға. Тойды қаны тесақ омұтынан бейхеқа раз субсидиялар, граннар, көрілі өктірін сөп болар.
Былырын отойын маңнайгы күніттен нәхиленнега социальны өйебілі оңыруға елдерқан ұяғатақсан тұрар, бұ манна әлбәқ оғылағы жек әргеттерге қаршынан көметтен ұраты нәхиленне жарықтақ боларын сетехер сылтан докумон бәрт кілгас кәмейгер үйретілілен үлеті сағалынан барбыта. Бүйінгі бериге жарықтақ болу сылығар сөпті бәхіндерін социальны контрактныңы төхі кейі өйебіл ұлбытын, ирдебілерін Джон Тоққа ордық туғанарын келер материалға көріққа. Икен артынча килет тарлы тогуну урокка сакасылбыт Никита Колодезников үйө болонор үс идарын үлелесылжалар битехек партияларын түмүктөннөр сарсыңаттан саңа сакаы ысыктара. Никита бир хатчыны көзарсыттан көмөл бакка уганар мастерской туттан номну үлеттерденен маханан ухамыта 10 жыл болбут. Бастан ута ДСП материалтан мебель оңоро болгана билген маска толор көстө. Нар эвин кытуулап ки боламын. Тенге каямын инде. Томас хамдасын. Олим маркеттордук. Экологичный не гүлдө. Улахан сакагы ылсыгын күн бүгүн онно сөптө астаноого тийбете үлөнө тактыр. Онон эр семер Джонтон тоолахан индикетин предпринимателерге тоолонор субсидиялары, грандлары социальный контрактка кирсер буланнак. Отчетугор үлөдө таксыылак онно үлөлүлгө судургу болуу этеден санатын үлөстөр. Кыттан көрүүкөбарыбызды. Тэби установкин алар кеби бэп болот. Жок количествола кийилети болот. Стучный булок. Эбиджон Илани. Никита Курдук жоғыз сырықта декергеттер кинсерге бейлерін искықтарын туханар болақтарына тесерге социальный контрактныңы өйебілі қамағатық туханалар. Қолабыра білірін программаға көрілібет квота тоғуан біргені ты жонығар ананна. Бүкітінші уақытты ғылғы опсая бұ социальный контракт көметтен тоғыз үшілбе декерген туханна. Мәне тихына да бұ тоғыз үшілбе ғылыр бұтыттан 564-де бұ именна кәтек қайсы сайынырды ғырытты. Онтан 336-та бұ Усалдан улуғын бер туған әлеген олықтауға Геннадий Бурсов ағатын туяған қатаран Темир Гелсан, оны бизнеске құбылытан декергенігер доход келдерер. 2015 жылға социальный контрактның көмегі тірегерін күн бүгін уғанар малын салын долыру қатшынна. Социальный контрактыны үш оғылақ дегенге ұлбыдым. Бұ емінде уғанамын ден, сүйсүйбе деген дені. Ажағай көмілісті ұлбыдым. Средний орто бұға үсті үнтет насалына. Қалғыры бұға не үйін. Бұл аңдыс төбетіп үс аңартты үнтет үйін. 2017 жылғы Опсай Республика үрдінен социальный хантыраға 900 сүрбе сөбілен түхерсілден 171 миллион сыл көбайдағы көме оңғылында. Көрілігі төп 911-ғына тұ сіргер олық сүйер әлбе қоғылығы жекергеттерге ананна. Бұйыл әме бұл программаға 171 миллион сыл көбайы бюджеттен көрділер. Өркемнің түрген әбеті астан, оны тарғатан бөхелегер бизнес саңа сүйрәнің келдер бітбірдігісті ағылықтауға Степанида Тарасова бұлырын сүй-сүрбе түйінші солқобай көме олан асастыр оборудование атылған білген банкеттері күтті тәрер күқтанна. Бизнес бұлаңыр келдер аған, тоқ-тоқ нандытын. Мен болығына бұғарар ембір тоққа микроволновый печ, бұғарар оғынды қовқан. Мен сүй-сүрбенің бұтым. Онтан тренем мені толы оборудование ламбрам. В основном кендер именно оборудование тұттарға деген тоқтабыдыр. Социальный контрактка сүйіз 10 тұйыншаттан сүйіз 10 тұйынша солқобай ғаттия көмелі қынсөп. Сүрін ерді білі жекерген тұқота ағылар екіттен бейдестері үлеті соға ұчаттынар. Онына урбаны ғаттигер үлелен бағалақтарға предпринимател бұғыдынан регистрацияланы ықтақтар. Олықтуға жалталары әмейі қатырдәңе ұқсөлілі бірді. Ол күрді бірген қаз бейді муниципалінің тәрілдеге бірді баралары бір. Кәреті тұмбылманды қамығыялар, тәріленнер, именно бұл олықтуға жалта бейді көрін істен бұл жекерген қатшақшы бұлманды көсарсы көмет үйірінадыен ден бұғаданыр де социалин қалта документ үйірінлер олының. Бұлырын 2017 жылға барлағын түмінгінен социалын көмеға хүлбәтті түйінші жекерген бары білі біті. Манна барыта 96 түйінші кейкейлер. Бұл сұйыппыраға тирағарын үлі министерсті бәті көмеға надиерін әлектерге бір кәлім реестер оңыруға. Онтон кім адрыстақ көмінілерге мұнақсыер болағына местетігер, нәлек жалтыдығар, әветер социалын қаралты тәлітетігер. Білсері, Алексей Семенов, Аделина Тастырова, Екатерина Захарова, Сахасере, Күнтен-күн. Білген күлгас реклама ол кәнеттен бері бедік кес шағығар. Керек бет.
берени салгыбын. Еге бастық экзаменлері бұл ибетюте дойдыр дүнен сүйтбі ағыз шығылыға бұланынан тұрар. Туақылар елар бұйыл сүрінден келділер. Нуча тылығар кылға сәппетті ақтұргұтық соқ болла, өйттен сұруы темата әлбәті. Сұрық бәлеті чабыта 200 бейін болуқтақ ден бігергенне. Аны ұрут өйттен сұруы іс қоғаның көрәребет болуқтарына білген өрінәтшер болулар. Физика базовая чагар битехик тургутук ордук тарахан болон сөп, манна астрономияга билини тургутуктара. Общество знания предметин ордук элбехого талара билдер. Россия вернечилера улаханангара бу предмети игега туттарар. Онон чопчо бу предметке улаханулари сох. Үйәмейін сүрбе ағыз күнігір географияны онна информатиканы тұттарықтыра, салғы үйәмейін отут күнігір базывай математика сарсынығыр бәсейін магнегі күнігір сүрін математика бұланғы тұрда. Бәнеделікке бәсейін төт чығылатығыр история, химия, алтысқа нұтша тыла, тоқсысқа нұтша тыла онна омық тыла, он түрдіске әпшество знанияға онна он ақсысқа биологияға экзамен болуға. Бір кәлем экзамені физика онна литература предметтері бәсейін сүрбе күнігір түміктіктірі. Егеға қос тұттарыны бәсейгер онна от Игар Олохтохтра. Олкрудук бесын сүрбе 2 күнігер, нуча тылы тұрда, онтон отыын 2 күнігер базовай математика. Онан оскуланы битерәрі сылжар оғыларғы долгутуыла қаппетнестақ күннері чугахыр. Аны ағаяқ қонуғынан бір келем экзамен сағыланы. Бұйыл бастығы тұргуту 11 кластырға бойы сүрбі ағыз күннігер болуға, етенде сүрін түйімек отыын 2 күннігер дері салғаныға. Бұлырын 100 балға республика 4-ден 9 оғыта тұттар бұда. Сыллата көрдері тұпсан ер. Бір келем экзаменге өрінәтшілер төхі білімлері, туқылары ебары, бейік респондент білісті. Жокуски корет 2 номерді ақыз қолатын сөз 5-5 оға бітер әрхіджір. Ол егер күнне оны юра балыр. Выпускниктар олықтырын біреп петнесті ақкемегер сылар кетчі бәлемденен ұруғы тағынан әбей жарық кәмей әжілдір. Күнай жарық танабын, репетитордар дағыппын, консультация білім болу тұрар, нағанны күглубіләсі ғымаппын, долғыян қалабын оны күнақпына. Олеген сын яна білімденемін. Бұғылға Центровуз Олимпиада тұғар Литий университетка электротехническіға келбетім, рекомендованы бол бұдым. Мен математика, нұтшы талын, англиске әзік тал бұдым, онна общество знания тал бұдым. Центровуздарға поступайды дырға ордық чипчекей болар, аннара вступительный экзаменін оқ болын сөп. Олеген еге меха ордық үші дегені бұн. Он долгыяр оғаларға бәйтін спокойна, тұттуынын, үшедік көйретін бартын, она өйкетін сағалынан бартын құрыйын. Бұйыл бір келем экзамені тұттарарға республика үрінен ағы саңа артығыншы кездіруттар бұд. Онтан бағай өріксе осколыны бітірірі олар. Атыттара ұруққы сылдар выпускниктара. Бұ сұрығы экзаменге олохан олар екер бәті, олар әрі? Бары пуынлар экзамен материалларын аудиторияға бәшәттілдер. Олата бланковай технологиянан үләлер пуын бұйыл суық болар. Рукку сылларга курдук, эми экзамен туттарачыго, сотовый телефонунен эбетер шпаргалканан тухаммыт, эбетер тухамматах да боллар, илже сылжар боллагана, кини экзаментан тахарылар, онны быйыл туттарар бұраба бұхыллар, эхил бидде туттарар эркықтақ болар. Кенники үстет сылга, оғылар ордук общество знанияны, биологияны, онны физиканы таланлан туттараллар. Республика үрінен экзамен тұтар опсы 200 сату тағыз пунулелеға олардан жүкөзгі көрікі бір ұлықандарынан 2 нөмірді ағыз қолы болыр. Манның 10-тан тақсас қолаттан экзамен тұттар көлектірі. Барыта 204 дүнерін әтшіні қабар 16 кабинеті білімнектірі анал ұстап үлелеға. Ұлықан күйге беге бұл сылға организатордар білімнәйінге ұрды бұд. Оны өсі дағыны экзамен чүгігір кенлер бейлерім еттес барлықтақтар, экзамен еттақтақтар ол құдық. Білімнені бұдытынан қастағаны экзамен құрды үтті бұд организатордығы оғылыры соқ. Аны бұл әттіс чығылаға, общество знанияға оғылырдық, әме бұрыбылағын құрдық әге барықтық. Экзамен кемегер өрін әтші хары долғыен білерін дабуқатын ұмнан кебе әртуген өгіз болыр. Оның түріппі долғыяра қанда барый. Оның ие аға ұғытын экзаменге цөпті ақтық бәлім нергәретенне бұ нема қайдақ ағарын бәйлерінен білерлерін сетігерін еттін. Икі сылтан бәттіқ түріппіттер әме бір кәлім экзамені тұттараллар. Бұ сылғы тұрғыту олуңыға болан аспыта. Олық оғын сүрдәғін өндіңбін нағын олғытулағы әбіт. Олғынан барын класқа кейрен білер боллаққына кейі долғы бұта ағыр әбіт. Құтыр ұйындырға білімден неме бұлан бұхытынан барар орты қалымар ұйының үрдінен ұсқолына ғуңғынағы соға бітірияға. Бұйыл боларын күрді қайшысты өнір дедірге өлі барды. Сылыта сасқы қалан әмсіғалеріне әлектер өрін әйтшілері экзамені тұттара ұрыққы ғыларға күрдік орион кенігер кирехтері ғоғаден ехетін әрелдер.
Сватай, Березовко, Налагайный электригер, был пунер Орлолар Ден Багаролна, Оскола директор Дран, Гелек Багалактера, Егей Тагнагар, Контролга, он обытен Реннерлер. Биркер, экзамен материалы, электрогер, тексерен провод, Хасбитти, Оскола, Эрдевильнен, Авиде наблюдения лар, он на фактор, Ростелеком, уже тексерен прош. Оттон бүлі ұлығығыр 11 ісқылағы бітір ачықсаны 200 бейін. Экзамен тұдар 10 үспун барыдда білге петтер бәлім не қылыр олыр. Олардан үспунға видеонаблюденді онлайн режимінен барар. Ағы спун рақ сытар солы соқны электерге балылар. Сылынақсын ұлыз бюджетігар ППЛ-ар бұтын техническай оборудованияның қатшыға үпкірілер, оның білінгі тұрғынан бұл пұлынар бары ебденер техническай оборудованияның қатшылан тұрылар. Үйіні сайды үктәлі қосы бір өрақ жылы түміктенері чугахата, оның оғылыр өсі қалын білімденелер. Бүгінгі выпускниктар бір кәлім әкзамені әтенге астақтарына талбыт еделергер өрінен ұстуджон атын сүгіқтері тұрдыға. Сахан оротугар оспот басты халбыт түгеннен сәтті 15 сылан рат түгер болбут илмен кіргі ғыта болар. Республикабит делегацияты Хотугу кинтен онна Москваттан Новгород обылағығар тақсан саха бойыттыра геройду өлбіт өйдебінлік сіздерігер сырыттылар. 19-сус онна үхіз хайхаржыттар бригадилерін сырды керестерігер анамыт тәрәхіндер бастан тұран старая русса шым страсадықтан сағаланна. Бір дойдылақтар бұт сәтті 15 сылан рат түгер илмен көлі бұғыта көтен бұ солғати ехтәғатлер. Бүкін саха жана онна облас ұлақтақтыра себекке жәрбетін ұрдылар бойыттары ақтан санаған астылар. Салғы патриотическай тәрәхіндер старая русса қоракқа астылар. Саға саллаттырын сырдық керестерігер анымыт ұмылдубат уат монументігер ұран қайды күйістіақ ұрой айқалы елінде. Старая русса лоқтоқтыру қаранан культура жетігер снайпер саға кейнені көрдірділер. Тәрәхін инніне мақтал тыл әтелінде. Разрешите мне от нашей делегации библиотеку культурного центра передать прекрасную книгу «Память Великой Победы», где собраны все материалы о наших великих войнах. И снайпер Саха, которого мы сегодня увидим, он тоже внесен в эту книгу. Маны Сергей Кыйы күнін көрсе, дойдур дүнен үгіз тәрәхін, ақсия, бәтерәндері чейстәхін, баратурар, саға серігер бұқам сағынларға барытығар күттіғар, бүгінеттен волонтердар сасқы мұрақ саналарынан неделетін сағылатылар. Бұ ақсия итінен сәрі бәтерәндерігер көмілі өқтірі, онтонда атын тоққанлық тәрәхінлер ұтылларын Нүргияны Егорова білісті. 2015 сыл бәсен сүйірбе 2 күніттен Себеске Союз героя жақталлардан бастықы космонавт Валентина Черешкова салалтатынан Кығыл Гвоздикаден атамы тағамал фондата бүтін дойды үрінен үлелер. Бүкем тұқары 2 сүйірбе 4 мүліен ағыз сөз бейін тұхынша қарчы кейрен бітерәндерге көмі бұғытынан барды. Бұ ақсия ғымыйын 4 күніттен жүкузғы қораққа сағаланна қорат кейін сердеріттен волонтердардан бүкірдің Кығыл Гвоздикаден таңасқы елелер значогу ұлайқытын сөп. Волонтердар Арина Оны Снежана Кығыл Гвоздика Ахмал Ақсия тәрәхінігер күтті қалылар. Джон Ким түхіні берерінен сәрі құны туғар ұқтубыттары керестен бүгін түнна сылжар салаттарға қылаттарын ұғалылар. Мы уже были на площади Ленина и Орджоникидзе. Это акция в честь погибших героев и ныне живущих. Это благодарность от всех людей. Цена данного значка определяется, ну, они дают как бы сами, сколько захотят. И тем самым они помогают ветеранам, то есть на различные лекарства и на операции. Максимально дают где-то рублей 200-300, ну, так, по-разному бывает. Саха сәрігер сәтті тұнча 201 сәрі тұннақ тұғыта қалылы. Онтын сәрі күттілаға 136-та, Ленинград блокадатын ұлықтағы 30 сәтті, сәрі күттілақтырын ұқтабыта 205 сәтті, тұл бәтіріне 6 тұнча 200-тен тақса. Ұлы қайы сәтті 13 сылын көрсе, сылықсын оңғылар бір кәмінақ төлібірі елдарханы яғынан 905-3 бәтірін тұтуға. Мәрітенге кетінші 14 сылтан ғысударстынды программа ихнен министерстібе қапыталыны өрмүнгі көмілігір. Қолбары чағаны жиыға олырыр жонларға үсі сүйбе бестігінші. Онтын қолбары мұнаға квартирны жиыға олырыр жонларға сүй сағуған тігіншіға дейірі көмен ғойғылар. Бұл көменен бұл қолбары кетігінші 14 сылттан 500 сүйбе кейт туғанына. Бұл үлеме білген дағанды салғанан бара тұрар, қатшы ғос программаға көрілен тұрар, негінан бұл үлеме барар. Тыл бәтерәндерігер бейті көшер емуынға көмен ғорабуд. Отытту бейіне тігінші алақ болар. Оны қолбары де әлбәқ үлі барда ететіне құлбату, құлбыта ғаңа газ, электротопление кенегер бұманына бейге босқа, өчірті құқ келінерге бастатан тұрын бұл үлі әлбәр біттірі.
Республикаға кетінші 9 сылтан тұхынша 400-тен тақса бәтерен сәрі кітыл ақтырын оқдабылыры, жәнің қатшылды бұттыра бұйыл 2 оқдаба социалны төлібірі ұлыға. Онтан да атын көмі бұлан бұхытынан барар. Постоянны оңыр өремей көмелер біп балылыр. Құлыбыра квартал айы именно бұны ұдаражане продуктов питания ден компенсация көрі бүті. Бұ коммунальный өңілерігі түлігінлігі әмей көмен ұлылар. 2-6 мүхе қатты өнтүйі тұққығы ұйайы құлыбырада. Әмей принципе құхағына ұқ көмен дейін едім. Сәрі бетіріне бұйыл 9-14 қарын сандығар ұлылар бұт Науым Сепсов бәр сергектік сөбілер жарғын кәпсер. Дуабатынан жарықтамыда Ағуған ағыз сақыматынан үлгібіде Ағуған 4 сыл болна. Бача сағығар дере үрін қара дос Қаға оңнюр кейі бүтін дойду да үрдінен суық тен кен тұттар. Үмейін 19 күнігер сақымат дуабат кенігер күйі сәтті 13 сылынан сәтті 13 досқаға әдердер бетірендіргі тоң жоқтыра. Бұйыл күрақтығы ақсыз төгілін ұтылдар күйі сылынан досқақ саны әбілден ерігісті қолы бетір әхіл сәтті 14 досқаға оң жоқтыра. Мен сақыматы дуабаты наға таптыр боламын, Ахмат дубат круху интерьян итаратим. Онна хен албоғу оно итан эрадиратта хахматчу дубатчу тонгортатум. Ол бүйгер республикатар чемпион навиттар баллар. Онна черка осколатыгар командата тюетсу субуручу республикага бастабытыр хахматым круху оно олора этен. Кайы алтауын 5 жылығар квартира веран тұралылар. Ол жағамай ұлған бұл сәсіан айттан көмі болар. Оны тағынан марқа бар жаңа жебін әрменнерге әлбақ қатшынан 300-та тақатығынша сумалақ көмені орбұттыра. Науым Трифанович күйгін Эльвираны күтті күннерін бұландыңдар. Сарсыңаттан көрсүйге ыңырылданылырыр. Ағам састақса садық тұтан күйіні ұхан сывыт саллат, социалны қаралта әйгетін үліхеттергер барға мақталын тердер. Өссі беретік қыржағас 9-13 састақ тұлына бөхөлеген ұлықтауға Василия Наневич әлейтін әмінен ұханан, сүге, ұғын, көрчақ, мағын, дәйбір ұғын оңырыр. Ағайық сыллағыға дере тарғылжыма әбетігер тұғынан сылжан мұңқалығырын, аспы сайынға дере тұғын сүген көлге керерін нәхілек ұлықтауға тұра әлбәқті көрбіттірі. Пенсията қамырамын мен нар ұханарбын сөбіләсімін, сүге оңырабын, оны Чепчеке гена атыглан, сен хачи киллери неридели атим, жарык так болар, наха шугай, так сытарга, кихина дейл болан калар. Бүгіндерге сәрі бетірен егер мүрін хелеген ұтчата ол бұрын ехін растағынға субутын лүктерігді. Эдер Джон аға састақ кейі субеттен ұлынан көмілігін, әғардәлерін, мақталарын терділер. Кыдағыз кейі әпшеніне анабер бұлады, олен кейі тақса ғаджан, қолыбыры бұт ұлынаға алырыр ұлықтақ ұтчаттар, сәсеттар дағы деп күді. Кейіреннер қайдаққыны, тоқыны, денкепсеттен внимание оған берелерін ұнтыңнады деген ұйын. Ағам қағындағыны арғы деспет табақта таппады де. Сағын тұқыры соп бар. Оны білген 95 саспарды еқпін нәді дейір. Ол кәнттен де 100 саспарылсы әметі дейір. Онтан бүгін әттен сағасқа марақ саналыны ақ сияты білдер әлінді. Манда волонтердары күтті өләлер республикадағы кейін қазда тәрәхіне білімнәді. Қайсықыта болағаны ден ветеранов тем болар. Олата бігі ветеранларға күйіз көмі болан жәлірігір кәлін тұры көмелі өбіт. Тоқтарын бұлларын ұтан беребет, бұқтарын мұраған берек бітін әп. Пробыдылстыва жағылынан 5-ти сыл болы-болы үйлөйді ағдатаға ұлыққан тәрәхіндер бұланды мұттыра. Білеген республика үрдірен үгіз ақсия барар. Саллат қағыта керестебіл чүмәчті. Байынны патриотическай өнітенге құрсын бұғыланы ұруықтыра, класс частыра, онтан да атын тәрәхіндер болуықтыра. Ғымайын сәтті күнігер кенелер ағы дөйдіген ұқсус бұттыра ден үрілі тәрәхін сақа театрға рытылды. Ғымайын ағыз күнігер күйі знаметін правительства жетін үрдігер тілімді тектіра. Онтан тоқсус чығылаға өлбет үйлі Бұл күттілі ақтыра, сәлелей қамы ақтыра, оны көйі болысатығар, ұлу көйі сәтті 13 сылын ұрылду айқалды көрсіқ бүт. Нүргені Горова, Георгий Григорьев, Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха Сера, Кентен Неделе устатах мой бутсон он работен кепсети бит, а нега сорибиллерге республике хигар он ната хигар тох интегней бол бутон жано ордук тох долгу путон кепсиях бит. Чеген чедик болон керсио хадере.